Apa kabar sobat? Kembali bersama saya Cucu Supari di Pelabuhan Perikanan Samudra Cilacap. Sobat, sebuah kapal es pengangkut aspal tanpa muatan dan awak terdampar di sekitar Pelabuhan Perikanan Samudra Cilacap, Senin 8 Mei 2017. Kapal dengan bobot 1.855 gross ton tersebut diduga terseret ke tepi pantai sekitar pukul 17.30 waktu Indonesia bagian barat akibat gelombang yang cukup tinggi, sehingga terempas dan menabrak banyak gelombang yang ada di sekitar selatan dermaga 3 Pelabuhan Perikanan Samudra Cilacap. Menurut informasi dari nelayan setempat, kapal tersebut sebenarnya sudah 1 tahun lebih berada di tengah laut dan diduga terbawa ombak setelah jangkarnya terputus. Pihak Pertamina serta Pelabuhan Perikanan Samudra Cilacap telah mendatangi ke lokasi tersebut. Menurut pihak Pertamina, kapal Permata Niaga bukan milik Pertamina dan tidak ada kaitannya dengan Pertamina. Di sekitar lokasi, pihak keamanan laut telah memasang garis polisi untuk menghindari hal-hal yang tidak diinginkan karena banyaknya masyarakat yang ingin mendekati lokasi tersebut. Baiklah sobat, cukup sekian informasi dari saya. Sampai jumpa.